ngasi poino gi mari ni pan ba tang kun ga mari tha tara ma thoile singni kun ga manga ing ning thoka ba nu bida sigi oiba rasifal miyam da paudam jari mes rasifal asaw wa ma di ngai ngam da ba na mangoi na rabadi khana ba ma di sading hen ba ya ba legani ning thina poram sindok lagadi thoina kana gani leisa pakhang gi oina ngang sak pa paksha gani thoni polam leisini angang ba bris rasifal sel thumgi thabak yenaramba amadi thijinbagi lamda mai pakani ariba thauramdane hena sakhut kani aigi natabadadi yaurunu leisa pakhang gi oina matang ngaiba phagani thoni polam lei higo mithura sigi phal laiba phabata natana aphabu wakhal pokani nasana nagi mating yamna kanagani parki lousing chawbana mikok thongani leisa pakhang gi oina mai soidana pakani thoni polam lei higo karkarasi phul haksang khingani wakhal thokpa amadi misang legataba numini tawbatabu hanthaba loina raba amadi napal tawrabadi naran mayeng taagani leisa pakhang yone laibak phagani thoni polam leisini angangba singarasi phul nasang naran sakhot naba hona jaba khuding mai pakani aphaba mingsat tanba sumatang sagani nakha thabane insin balorabadi kainagani leisa pakhang yone ningma mapa saroi thoni polam leina pu kismis kaniara sigifal landabana marup amadi imung manungna tengbang bigani sel thungi lamda mai pakani thajadana nungaiba pau tajagani harau gani leisa pakhangi oina ningba thungjagani thoni polam lei angouba tulara sigifal laibak lei asa chawba kanagani miyan masu loina ba pamgani loina bana su nungaijaba hengani anam tanbadi naran mangjagani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leisini angangba brisik rasik phul ningba mapa saro yari makai wa ngang da phagani amadi wanom thonom da karimata kanaroi ari ba thorum da dimang loi singnaganu leisa pakhang yoina sawba uthok tabara phagani thoni polam leisini angangba dhanu rasik phul laibak yamna phagani ningba mapa sagani lai guru na sanbigani anuba marup amadi arapaga mafam dagi ngasisu mating phangani leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leina pu kismis makarasi phal miyamna phana sonaba pangam daba thabak pangmagi nungai jaba ningan nadabana mikok thongadaba numini adubu huran banadi lakhini leisa pakhang yoina miwa laudrabadi phagani thoni polam lei higo kumbara sigifal sel thumamadi wanom thononggi lamda chauna kanagani ai mangaire khanna khong thanglabadi saksu thoklaroi nolukpa tammu leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leisini angangba iroi loiboina minerasi phul wanom thonom mai pakani lengdaba naran su sakhot hanba ngamjagani yenaba amadi langtak narabadi phathaba phagani wasu yamna nganganu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam lei asangba kismis thoni polam singa si isana ningjaba laida katpiyu mai soidana phangani siga loinana loijare matang asida miyam da pijaba ngasi oiba rasifal punokpu khurumjari